Fatalo fatu sa mo e lau fonga mai o me nei fa longa e pe ona e por kalame le neaso e fatalo fatu ai fa felo ai o to pa ia mo to sa no no atuia pa ia fale atunu pa ia fan malo pa ia fatale malo lava soi fo man via fia foi to e fa wa tu nei por kalame o le tu pa ia malalangi o lilo fia e fa fitau the Bible and the world in crisis. Pe ona ye nei fa sa longa ia o te fia lava e fai lo atu ia le mato lau le nei aso ia le amata atu lau tu tamtau o le sunga fai aunga ia e Sarah ia o fai aunga na tau sisili pe na foi ona talatu ia sunga ia Olive Samuelu o le fai aunga i le mtanga wenga lava le o tau sisili ia mal tai o falulunga o tanga wenga mta fisili kolis fa au Malua fa tasi ai mala on tus pa ia a Malua e o lo alala mai ai sunga le au nga fo mai ia tai pisia le lua e fa lo atu e o to malu mo to pa ia neaso ma lo lava so fo manuia o le mtau kumu le aso e pe ona fautalaina e le mtanga luenga mtau sisili e fa pea o le malo le atua ma le lalolangi o fa fita auti o le malo le atua ma le lalolangi o fa fita auti the kingdom of God and the world in crisis o le amu watu i le tatu proclame pespesenga le au fai pese kolisi fa fai au Malua il pese se laus fun malfa nga saia fio mai e amata i le nei porkalame. Ia whaftai Samoa o toi mau mai foi tatu porkalame le nei aso. Ia e lava nei fasili e lima taitai ina i nei whatana noanga. Ia masunga i whai whiau nei. E o le sili mua. O le ari winga al malo le atua e tusa maua onga le tuspa ia.
a toi ma le tau sili le kalesia. O le a sau no mai sunga i whaiaunga tu sai ma le fisili le, o le a mata tu sunga i whaiaunga i aesera. Tai lau sunga le, tai tai o le polkalame, e mo le awano watu ina mai whaapea foi le fisili tā ua, e fiso tai le lei ma le, ma tā upu o folasia, ma le fisili watu ina mai. Le ale winga o le malo le atua e tusa ma awa onga le tusa whaia, whaapea foi ma tā upu sili le kalesia, e whaatalo whatu foi le, mai mua whaafonga mai o le, ma malo le atu no u le nei vaenga le aso. Ia, o tu ina atu se tali whaingo fia lava i le nei fisili. O le malo lava ia le atua, o le mamalu siri ese, o le pule whaatupu, o le mamalu whaatupu foi. O le atua i le soifuanga ato o le tangata. Ai whawewhea o na whamatala le pule whaatupu lea le atua. Ia lona winga. O lo iai le elemeni lea, o le vano nofo ai o le atua ma le tangata. Ia pe whapea fo i o le whaia le atua ma le tangata. Ia ele ai lava se isi whamatala ina o le vano nofo ai o le atua ma le tangata. Ua manino lava vea uma ia Yesu ke wiso le alo o le atua lo tātou o li whaola fo i lea. Ai o le mta upsidi fo i lea o lo o ngā tutonu iai maa whaunga le kalesia i neo na po. O le talitonunga lea, o le liutino tangata i o le atua e ala ia Yesu ke wiso, ma lona fio mai e mau whaatasi ma tangata. O le o mai lava lea o le malo o le atua. O le o mai o Yesu ke wiso, o le o mai lava lea o le malo o le atua. Ai whaafewheo nei loa le malo lea le atua. Pena a fio mai e su e whaatu ina se malo te tele pe o le malo roma i nao na po o se au tau e tele aini fita na te mawhai o na whaato i lalo se isi malo. Ai longa o se o le anga inga leo le mawhauwhaunga le malo le atua. O wao le malo le atua i so na wa ainga au te tele. Ia o lo nofo tupu ai le atua i loto maa nganga o le tangata. O le malo e le se malo e iei ni whale te tele ia po o se ni au tau po ni fita. Ai o le malo e tupu ai le loto le tangata. Ina ua a ngai luma le tangata ma le mauti noa. O lea ua nofo tupu le atua i le anganga po le fina ngalo le tangata. Ai a ta ngai foi i to tonu o tala le tustusinga le whenga inga fau. Manatu e ise taime whalau tele. O winga o le malo le atua, o le ango moni leo le tala inga ma le misiona Yesu ke wiso se ifa mataali lava ia le winga leo le malo le atua. Ia o lona o te lenga lava, o le loto maulalo, o le anga malu, o le ono saima, winga ese tele. Ia o mea ia na aui ai le tala inga, ia po le ngaluenga wha misiona a Yesu ke wiso i le lalo langine. Ia peo na mori maua ia tusi lau whai evangelia. Ia o se talatu le amata dia i fo ia tātou tala noanga i. Li vaenga le aso ma le nganga whaaloa. Whaftai lau songa whaonga ia. Peo le maua atu, peo na malo le atua, ma malu, ma pule whaatupu lea o le atua. Ia peo na iai lea fio mai o Yesu. Malo le atua le whaftai. Au te sili atu lau songa whaonga o live. Se i whalau tele mai ia, whaapopu mai foi le whesili lava letas. Malo le atu tu Samoa onga le tu spa ia ma mtau sili le kalesia. Whaftai lau sunga te tai mo le whesili. Te whaatalo whaatu foi le whaafuanga Samoa le le aso. Nao na whona whaapi lava pe ona sa no sunga e sero anisio mawhauwhonga e whaatatau le malo le atua. O le matapu lava le malo le atua le se matapu whaingo fie. Tofulangona mo foi tangata, lau whai tau tu spa ia, lau whaatua tua, ma lau whaalongolongo. Le sa tau mau atu le sau noanga sunga e se ora tu lang ole o mai o le malo le atua. A tatu to e tala nora wale, tala whaasolpito. E muri ai lava na te tala Yesu le malo le atua. A se maa whauwhango le mana i tangata i uteia. I le vai tau leo le o mai o Keriso ma tā pena le whia aura tala le lei.
Le mau fonga wha iu te sai e ila wala taimi o le atua. Te papa i mai. E o mai i le lalo langi o tangata. Ma au mai le malo longa. Ma pusanga. Mai le tele o malo sa sau aina. Le whatai ta inga le malo roma. O le la i lava le nganga le i te tonu i. Ua ona whela ta ilo le ma le amatanga ngā luenga le whaola. Ina ua mai ona papati soina. Ia ona ave fole le vau whaaso soina. Mai al whaaso songa lea. Whetalai lo Iesu. Ua lata mai le malo le atua. Le la ua upe ua mai e tangata te le mawhauwhaunga le wheso ta i ma le nganga le sai. E pese i ua tupu te le le wha moe mo tangata. Ia piana sa noso ngā sewa e le tasi lava se tala noi no mata apule nei. O le whaalau tele fo se taimi e sunga le lo tūlanga o le vai e tangata lawe le malo le atua. O isi tangata e mafuli le mea tupu le lumana. O isi tangata e tala noi le mea tupu le taimi le nei. E fula lea tangi e sau noanga Iesu whetalenga tu sao. Ai fui whetalenga tu sao Iesu e pei e whaatau lea ngai luma i mea tupu le lumanai. Le whapea i o mai tangata mai sa e sifo tonga mātu e tāri so whaatasi le malo le atua peo le tala noi le lumanai. Ai fuli se mawhauwhaunga. E pei eo whaatasi le lumanai ma le taimi nei. Mawhauwhaunga le whapea e le taimi e le whaupunga whawhaingo fia o le whaulwhale maina. Whaeina, whaulwhale mai le malo le atua whaatasi le taimi nei ma le lumanai. Ia, e lava na tautala i atu. E lava se mawhauwhaunga o manatu whapea sao ato o toa. Ona lele e tofu ala tangata mo na ia tale tonunga. O le whātua tua fo le tangata le tari ai le whauinga ina leo le o sao noanga le. E whātau na malo le atua. O le tātou tala noa fo i le upu leo le kinto. Le whaaliwina o le malo le atua. O le whaunga ina le vaenga leo le ngana e leno le pasi le ia. E le fwoi manatu isi tangata o le e fwoi le ngana aromaika sa whaonga Iesu le teimi leo le malekuta o le malakuta. E tāl whea ngai lava ma le pasileia leo whaare liuina le kingdom, o le malo le atua. O le talto nungo isi tangata su e upu i o le pasileia ma le malekuta. E whaata tau i ngau i inga se tupu o le tangata lo waia se lalo langi. Ona amailo le atu le lalo langi Iesu, lalo langi o le atua. Pe e whaatau tei ai le langa o le tangata. Le ngata e tulimatai. Ma lima taita i nai lo ranga o le tangata. Ia ma whau tua. O le ngā ruenga lawa lea le. I le vai lawa lea tūlanga o le kintam. O ngai inga whaile tupu. Manatu rātu e whaina wha aperitani o activities of a king. Le leile nganga le sa ngasara le o le whaatupu lea. Le nganga le e pei fōlinga mai le ngata lima taita ina. E mana ia fōile si whaamtaringa tangata o le nganga le o le atua e o le malo le atua, e le ngata na pūlea, ae tuli loa. E tuli loa pele tangata le ngā solonga leo ranga leo ua whata auto mai. Ia, ma wawa ai le ngā solonga o sa uma. E lau te fia whao ngai nei, lau whataita inga le whaumuli o salamu losu ma le tolu. E ili tātua whaliuna le whape e muli mai a te au le alofa, ma le angana leo le atu e sa uma. A le upula na e whaliuna le upu muli mai ngana e peru. E leo na whaliuna whape e tuli loa. O le alofa o le atua e tuli loa le tangata. E nofo fo le tangata te whalo le atua ina ua maua. Mantua fo le whai salamu la vaia e o na fili. E la le talo noino le salamu. E tuli le fili, le whai salamu. O le whamai le whai salamu. Le ai. O le alofa o le atua, le tuli loa au te mnau e maua. Le ngangare na. O le whaamatarina atili le o le activities of a king. O ngā ruenga e whai le tupu le whata o tonga. I manino ai, le ai le lutu la fuina lava tātou. O le lava e o aso umalava, e le ngāte le taitai, ui maleo leo, ai tuli ina fui tātou. Ia, o nai manatu e whātupu manatu il fesili. Ia, ato na fisosoani il whātalu ino le, whālau te lino le, mtaupu e le whaingo fia lava no na whāmatala ina. Ia, whāwhtai mo lava no. Ia whāwhtai lau sunga o liwe mo le wholsanga ia. Peo le lau wa matau te tala mai o le malo le atua le temi nei, ma le malo le atua le mana. Ia le peo no whalongongo at fwini o tō tana noanga i mei o le realized eschatology. Le ia temi nei,
e wo mai malo le tu e pe ona fa mal raina ma nei fa ftai e ona tu atu le la no sunga ia whaanga fo mai a te pisia sa no ia e tu sai man malo le tu na tai tai da sunga tai tai o le pano no le ave no a ua matua ma nino lava ia sa no anga sunga I whaia onga ia ma ua tau le roi fo se vai sua e oso atu ai a ua au mai ai roi ruma ia tala noanga ia mele na mana ia I le wha amua mua o ti ia ma le enti ia se I tala mai le tusipa ia po a mea dai mo ni mau iai ia le dan wha amua mua o ti tala noa le tawhianga ai le ingata ina o lai tala noa le wha moe na o le atua na wha peo na toi wha aula ina ai le tawhianga e wha peo fo I le enti le tala le dei marona winga I le ato toa o le tala le dei wha tanga le atua o wha adia ia Yesu Keriso o le mema adia da a wha peda e tu I tu langa tonuna o le nei atusi pa ia atoa o le tusi e winga I le mano le atua o le tusi o lo o wha ai loa ina ai le winga ato toa o mea uma o mea ua whaia I le atua ma ua lofa ino I le atua I le lofa I wha mwau po ana mea tu tupu I tu tonu o le foafoanga dea le atua o le mafuanga tonu a dea o le warau ina Israelu ina I whai manu o le atua ina I whai doa atu le whinangaro o le atua mo le whaoltanga o le laulangi atua e ui ina lato whaiolai ma tua le anga whaia lava le o la le usi ta ia o na fio mai rore o le atua ia Yesu pe ia o na mana ia whamataranga le panora le whenga inga fo wa le utin tangata le atua ia Yesu o whai le whaoltanga a whapero la e tuanga I tua I ngā solongo o saunoanga mātango fia ia ua fofola I le ausone ua matua I wheso o ta I le neile winga o le wha moe tu pito le atua ia no fo tupu pēr I le soifuma le ola wana mea umna whai a o tangata a toa ma mea uma na whaia I le atua I le wha moe e wha tuma wina nei o I le wha wau ai o le mea whainga tarawa lea pe o le maani e saunoanga nei o loo fetoso ina pea wha pa utolo a loi ia ma o ai ina nei rua po fea o da tonu le winga a o lea a te nei rua se me na o ai tuspa ia fai tau wha de dei ia o na maua leo o onga tuspa ia o tusi umai wha sino I le tua marona ro fatunoa o wha adia ia Yesu Keriso o wha ora ina ia mea uma atua matangata o wha peo na wha tuma wina e wha o fesila le mo nei matai au o le ngā songa o lea ua e peo na raunga ina Yesu ariari le winga na pi o tai au te raunga ina fo I Yesu isi au amtananga ma upo e whai atu I tanga tunga pena fo I na ariari le winga o whapeo na whenga nei ai le whapeo fete e na e le o fete e na I il finu ngano Yesu e pidawala o na maadia le developing o mta upule nei le karesia mai no ai e le ai o le maro le atua o nei matai au a le winga na o le wha moe a whai ua no fo tupu le atua I taimi nei le soifua ma le ola o tangata, ma ola ina e tangata, ma mori mawina le mano leo le atua. Ma whapea o na anga I atu le rumanai awae, o le mea maa lia lea, e roa tu mau pea ti ngā mawhainata, o roa tu mau pea whawhitau, e le o whapea ua uma, e le wapau toi tu ke viso na lea eidan whawhitau, le mafuanga tonu rana na, e ui ina o mai le mano le atua e su ke viso, ia, ma le atua uno futupu soi fotangata, o le lalo a o ti apolo mana, nei nalo whawhitau. O le whesini na, o whia na e adi, iai le ato tō ia mea. Mera nei nei una taula wha moe moe so skeusiana. I le winga o le malore atua. E whapea o na soifua mauna i le atua e soifua le tangata, le ola o tangata. Nei, a o whaatali mo tādia le wha moe moe. O le ave e se ino, nei mea le anga ai whaatu mano ina ia. Ia ne. Ia pe I le whanau o le atua a tome. Pe o le wha moe moe na lea. Ai mano whaftai so nei o le ua. Tere le wana mai o le wha moe moe o le. Nei whesiri. Whaftai lau sunga teitai mo le amu. ia whaftai lau sunga te pisia teitai fo le whalulunga on tanga alwanga ia pe o le manino el vala lea. O le malo le atu le temi nei. Alo ia i le me olo whaatari mei tātua ve sea uma ia whawhitauri me ia. I le lumanai. Whaftai mo le whalau te lem tau. O manatu o lo loto mera o i whalatoanga nei teimi me lea. O lea vai foe o lea whai nei whasislanga whapisnisi. On toi foe me lea whaftai.
Ia, whaftai Samoa, reo tō mai foli nei whasarulaunga, whaua e tātou porklame mo le nei aso, o le māro le atua ma laulangi o whawhitauri. O le sili la mo nei vaenga, lona rua, e whapea, e tele whawhitauri lo whea ngai ma le laulangi. E whape e whiona whamtalaina nei whawhitauri, i le wā whea ngai ma le māro le atua. Pe a whiona māro o le atua, o le pule whatupu lava lea a le atua. O lea tu natu lava no e sunga whea ngai au live, e momo mai se tali mo tātou sit. Whaftai le sunga le tai mo lava noa. Ia, pe lava no tau tala i atu le taimi o sola i le whawinga ina whalawa i tele, o le whirangalo lo whau le atua le tangata. Ia, o le lalangi whawhitauri, pe ona sa noa ia leilua. Ia, e lasi ona whawhitauri, tofu foi le sio manga ma whawhitauri o walale o le manatu. Ia, e le ia tau si ato ato, tala no ai i whawhitauri se o lo tupu i loto i whale. O a inga o tonu whainganu, ia me se fole ka le sia, o le malo fupe na ili ni vai tau. E fia tuli roina pea le manatu se vai venga sa iai le whatala no ino le malo le atu. O le teita inga, o le whaasino manga, o le alo whaturi lo le atu, le sa tamu whai atu ai. Mō tātou, o tangata o whiriwhiri e momori le whiau le tala le lei. Tātou ona so o wala wina. I le mai tau atu lava le tala no ino le mata apune. Pese i lau te lenga i saunoanga whetalenga tu sa o le. Ne lava mino, e tasi lava le mele tau le whiringalo le atua ina ia usi ustai tangata. Whaarolonga fori tangata i le whiringalo le atua o le pule awa pe ona tātou tala no ai. Ne la e manatu ai, o awha whitau. Mwhena longona le tangata lona wala wina. Pe lavona i ai le telo whetalenga tu sa o le ri le tau si o le while mu. Tau si o le alofa le tua oi. Ma amana ia le si tangata. Manatu lava nise o lau sua le tuspa ia. O le si lava whe au loloto. Ta ua o matau si sili o le malo le atua. Na ia ua nei tātou tau mamai nei si tangata. Au foi ni a vele le pule o se malo si anga oili tangata. E tau mia li si tangata. E peise i o se anganga leo le tamo whai atuai nei whawhitau. Whataita inga lava le ua. O lo tāte lava ni vai tau pe foi ona talanoa ina. O le matau po lava le sauanga i tonu aina. Sauanga o nai tina o whanau. Le lava e manatua pele le ata whataita i o le malo le atua le sa talanoa Iesu mono nauso. Le tu le ua pe o manatu whasau siri. Le ua whamele talo wa vane Iesu le tamaititi. Ma whatusa i ai. Le malo le atua le tangata i loto maunalo. A talanoa le sauanga tamaiti. A manatua e tātou le mataupu le ua o le apa lava Iesu se isi mea. O le ua apa i le whanau. Iesu lava i whamai Iesu o tamaiti. Le ua o avea ma whataita inga siri. O le tangata i loto maunalo. Malangona le whatau wa o le tangata. E pese i pe la wana whai atu le te au se ato atoa. E pe o langona i o i fo i tangata le manatu fole o i e wailunga o isi wailalo. E le o le finangaronga o le atua le whataita inga. O le ta inga le tauna o le tangata. O le ua mai whamanuianga. Ne whau finangaro le atua e turi loa pea tātou. Se lava po whea nga i ai. E o le tangata le vaia. E afu ai, le au manino. Tātou e mo mia le o foi na atu le tangata atoa, e mo moli le whiau le tala le lei, e le mawhaila le mo moli le whiau. E a whapea o le tau solu mo tātou le. Le whaima whapo ngai o le teilo whawhitau, tonu a inga, o ta māma tina, me se whanau, o tonu foi o le malo, e le nāma le laina le vai tau, e whapea foi o tonu ka le sia, ma so se whala tonga lava. I le whala ui telo le se vai inga, o le nā. I le pe ono tautala i atu e le tasi se whawhitau,
masalo foi la whaasoa mai foi le na uso nei ma whaalau tele ai se so ni tu le tu so ma whaafsiri whaaftai mo lava no Whaftai lau sunga o liwe ia pe o leo tā ua ia tamaiti pe ia mau lava lea ngangol tamtiti ina ia saofia i le malo le atua ia mana i von mafo faunga lea mese le atu whatusa lea pe ona mai tatua li ono tolu tamtiti pe se me poiata pe tapo uma tamaiti ia a mio ma tala me uma whai tangata matua a whai lau tangata matua lai nate ola se ola ese mai malo le atua le tatu te tala noi unga lai rata po e uma mai tamaiti mana ia whaasore whaftai lau sunga e Sarah se tau pai mai se mol tatu si lewa mon mole whaftai lea ua manino ma le tūlanga lea e tutupu pēr whawhita ulu i le soifuanga le tangata sau no fo ile lua i se taimi ua sola o mai lava le malo le atua ala le fio mai o le atua ala ia Yesu Keriso ai o lo tutupu pēr whawhita ulu o lona winga o le fesili e te tau ona tuli loa whawhewhea ona mawhai ona lava atia le tangata ia whawhita uli e tutupu whawhewhea ia lona winga o lo i to tonu lava o le malama anga leo le malo le atua se tani tau mawhai e tuli loa a whai o Yesu Keriso o le whaatangata ina leo le malo le atua. O lona winga, o Yesu Keriso i lona soifuanga atoa mana tala inga. O ina whai o lo ta oto ise ata e mawhai o na lava atia e tangata whaafita au le tutupu leo langa. O na o mai lava le i le mawhau le tūlanga o le Mesia ma le whaatalitali ai o le nuu le atua e peona mo le maua i le tuspa ia i le o mai o le Mesia. Ai lava sa whaatalitali tangata iuta ia isi Mesia e mawhai o na o mai e whaato i lalo ia le whaafita uri tele leo le malo Roma ia ma lea na whaasawa ina e tangata i nao na po. Ai peita i o le o mai o Yesu Keriso. Ele i o ngatasi le futia ma le umele i mawauwhaunga tangata ia na iai. Ele i sau o se tangata e sau ma le pelu ma le tao ma se au tau te tele le ai. Na o mai se ala maulalo. Ona tatai ala ia se langona i le malanga whaatupu lea Yesu Keriso tonu Yerusalema. A whai o Yerusalema o i o le Center of Resistance po le ailea na tele na wha sanga tau mai i tangata ia Yesu malana ngaluenga tālai. Awa o lo i o lo i ele maa lo Roma o lo i aivo i tangata tai o le lotu iutai ana o lato whaasata o ina ia le li whaola. O lo no inga. O le malanga whaatupu a Yesu i tonu Yerusalema e peo na mori mawaitu se le evangelia. O le tali atu lea o Yesu Keriso i whaafita ulia na tupu i nao na po. Whaafita uli te tele i o le malo Roma whaapea fo ilia tai o le lotu iutaia. Ale tali a le li whaola. Lea lava e mori mau ia evangelia. Na luatu i le asini. O le manufi le mu. Na o ifo tangata mafola lau pa mai le ala ma tau wala au. Ia ele o se malanga lea se tupu e sau whailunga e sona nofo ali ima ma maniana autai. Ele o se ofi atu lea o tupu o le lalo langi, o le ofi atu lea o le tupu o le malo le atua. O Yesu Keriso lava lea. O le ala se mea mawhai ai o na lava atia tangata whaafita uli o leo langa ne. Ia i se vainga ma se vainga au te tere. Ia o Yesu Keriso lava. O tala inga Yesu Keriso e ui na whaingata ma e le mawhai le tangata o na ato tō na whaatino. Ia e tau mawhai pēr. O Yesu lava iana o ngata tau te maua i se tali. Ia e mawhai ai o na lava atia ia whaafita uli o leo langa nei. Ia male ngang whaaloalo. Whaftai lau sunga whai aonga i Sarah mo le whalautele fwoi le tūlanga dia. Ia o li sile anga o le tupu o le maro o le atua pena i sao noi o le loto maulalo. A whaila e mau e ta ita loto maulalo le peone e le tupu le rio li. Le ana whanau mai lava e whale o man. Whanau mai se ala maulalo. Ia le ona mawhaila na tātou lava atia ia whawhitau li o le neolanga. Pe a tātou maua ia le anganga ma le loto maulalo pe ona maul tātou li whaftai. Ia lau sunga te pisia, kamulmul. Anu whawhetai lau sunga te tai mua nei awanoa. Sau noa manino fo ia uso nei
I tūlanga o le fesili e pei o na whailoa. O me monia ia o de lalolangi o whawhita uri e de fesili ngia. E afua atu lava I le tangata lava ia tō tasi e anga ia tuirona a inga ia matafa uma o le soifuanga. O lo o whau masoloi whawhita uri e rui tauina ai le soifua ma le ola. O leo o te awai uma I whinangaro o whaadia, ana una uto I whaasolo muri lava o le manatu lea I whapea. O le tangata, o le tatununga ai e su enga wha tangata. O le tangata lava ia e pe ia o se tupu. Tupu ai e lona o langa, tupu ai e lona la lo langi na o ia. A whapea lai man umia o na suia le pū lenga le na e pū le aile la lo langi o le tangata le. E mo umia le diwa ina. O lona ola, o lona winga e whaato I la loina lona maa lode ai no fo tupu ai le atua I lona loto ia o le kira le nai a mata mai ai saula le tangata tō tasi le nai to tono le li o whaade a inga a whapea le a inga fo I nā ua whapea o na ngai lona ngā solonga I le li wina o tangata uma I talia le li e wea mwhaola mwhapea o na ola fia mari manuia e tusa mari tada le dei oka o fa pena fo ai hatangia o me sira na maria e hatangia I soifua o tangata tasi male ai nga atoa suinga I a nga ia tulai le no o tulanga fo I tasi e pe fa pena na le winga o au lau tele dea mo fa mo o tara inga le kaisia e na ia fa lau tele ina pe le pule fa tu pule le atua malona malo o lona winga e fa pena le fa mo lau tele le o mana ia la va tonga o fina ngalo o uso nei a o fa fita udi o le o maria tau ngai de masino ai mo mia na vo na tu wai to tonu le man ro le tua o le pure fa tu por le tua ia li wai soifua maola a mata tua tangata to tasi lona to ru me fa nau mai nga uma mare na nya to pe o maria tau ngai se hoi mo mia man le mana mare mano si o mena wo uma for e de ali e foi mo mo e apostolo Paulo o e tatou de mana e fatu I lalo inai ne malor ti apolo wa Malua e lua fete na ia te miuma o le malor ti apolo le malor e tu por fatu e por fatu foi ti apolo de mena de e de winga o fatu o malor la langi o la e pu de ti apolo ia e pu de ia la ti apolo ai e ti sai e fa per ta dia de e ve mo faola no fo tu pure tu e lo so fu mo le ua pule fatu pule tu ua ia ti oe maro le tua ua e maua foide nga sorongo mea uma ia e maari e ua adi ai le soifua le soifua ke viso I o tātou wola e rea sisi ua ato toa ai a o ina tātou taritonu ma le fatu tua I le tua I liwa ai o tātou wola oka o mea mautino lawa e ve tātou ma pese maari e isi ia ma le tamau a inga fo I e sosoani ia I le soifua o isi ia peo se papa e ture le fesili manei o ua saunoina e lau sunga I le teta ma le whaaror whaftai Whaftai lau sunga taipsia peo le mau atu peo le tangata lava ia peo le tangata e taona pule tangata ia te ia peo le nisi whaupunga ia pule le tangata lona lotu awa foi e mantua foi a talia tangata ia whautanga lea mai e Yesu le wafio mai mō taita e le talia le ainga, e le talia e tōteli, e le talia le community, au ta ita lava pe o la taloto, a maua lai taita. I ona tangia ele on mahalo le tui ate mea whai, ma so soani whawhitau, whawhitai mo le whatanga no ino lea, sidi. Ia mana tsa mo le a tātou whaifoisina mahalo longa pupu, mo whasalaunga whapisnisi, on tātou mai le mo sini muli, o le nei por kalame nei aso whawhitai. Whaftai Samoa e lau toi momi nei whasaulaunga nei tu lau le aso. E o vai muli leo tātou por kalame mo nei aso. O le a tātou tam whai e tali fusiri. O le ase whasota ingon tā upu il malo o le atua. Ma isi mu tā upu I peo le ola whavau ma le whaolotanga. Ese nei mu tā upu pe whatatau ma lava ni mu tā upu lau tele.
o le alofa tu noa o le atua. O le la tam fai atu le sunga ia e Sarah, mo le tātou mtau. Aftai mole. Ava noa watu ina mai. O le whaolatanga lava ia ua whaalia ai le alofa tu noa le atua mo le tangata ma le lalo langi. A o le alofa tu noa lea o le atua o lo atua toa matino mai whaatangata ia Yesu Keriso. E peila au na tāua se taimi ua sola. O le ola whaavavau o le taimi lea e whaatotoa ina i uma le malo le atua. Ai o loo iai pea i le taimi neilo na malamlama ina i tutonu o le ina ua lo nofo tupu le atua i le loto le tangata. O lo no winga. O le mataupu lea i le ola whaavavau ma le whaolatanga. A mawhai ona o tau mawhai e whaamatala whai ngofie. Wai le whai ngofie. Whai ngofie la se whaamatalanga. Peisia i o le waainga o te tele o le malo le atua. A o tonu la o le malo le atua lea. Leo o loo mawhai ai ona pe mafua ai le ola whaamavau ma le whaolatanga. E ala ia Yesu Keriso. E ala ia Yesu Keriso. Ona o mai la ia se manatu le ngasolonga le evangelia le a mareko malona whaamtalaina. Mai le mtaupu mua e tau le mtaupu e sifuma le ondo. Ia e pei ona a whai o le evangelia lea na tau mawhai e whaamautu wina ai le malo le atua i le lalo langi nei. Ia sa whawhinga tā lava o na talia lau so. Le lava e manino i le tele o ngana mawhai le li whaola o lo tupu pea le talitonu o le au so oi. Lea taimi ma lea taimi. O le mataupu muli lava i o mareko o lo whamatala ai le whaolatanga. Aua o le maliu ma le toi tūlea le li whaola. Na tuli mata ngau lava le tustala. Ina ia te lea ina ia ho o le whaolatanga le ina i whaatupu le whaamoe mo tangata o lo saisaitia. Ai le o ngā tonu le mataupu e walu, i le manatu o nisi tangata. O ngā tonu lava o le climax lea po le o ngā tonu lea o le ngā luenga le tua i le tusi lea mareko. Awa i le fisili nā le na fisili ai le li whaola i le au soo maena muri ai. Le aso o tō manatu o aia. Lea lafa to a manino ai loi i mai lava i le mataupu mua tau le mataupu e walu le o ngā tonu. E le itali tonu lava le au soo. Au i le mataupu lea le fisili lea Yesu. Lea Natalia i lo Peteru ma manino ai lo. O i whale le matenga. Ma o leo tali Peteru. O oi o le Mesia o le alo le atuoso i fua. Lona winga e leto e whaalufe sasi le mawhau whau a wau tali tonu i le whaatua tua o le Mesia lea na whaatatali ai o Yesu Keriso le alo le atua ai whatoa whaatau nuuina le whaolatanga i le mataupu muli ai pei o le o se tau whaamatala ina atu leo le sootanga o mea umane o le whaatua tua o le tangata o i nae manino ai lo le whaolatanga i le so i fuanga le tangata ina ua tātou whaatua tua ia Yesu Keriso i le o mai o le whaolatanga o i nā fo i tātou te maua i le o la whaamavau. Ia, male ngang whaaloa. Whaftai, o songa i Sarah peo le sotai ale lua lea, sotai lava maro le atua mai sim tau. Menga i sa no le whaotanga, ia male alofa tu no le atua wala mai a Yesu. Malo whaftai, songa i Olive, se so soani mo tātou sidi. Whaftai le, songa taitai mo lava noa. Ia, whono whaapi lava i le manatu sa no songa i Sarah. E tau whaamtalatala le sootanga, e le whaingofia lava, e sootainga. E lava ona tātou tala noi lamatanga. Tō fultangata mo le whaawinga ino le sootanga leo le maro le atua mo leo le whaavavau. O te whia mai lava ia nai vaenga i o whetalenga tu sa o le li. Le sa au whaamtaina atu le si vaenga mo le whetala i Yesu e o maitangata mai i ma o sa e masifo tonga matu. E tā oto ma ai whaatasi le maro le atua. I le talanoa ino le mtaapule o le maro le atua pe e anga ilumaro na vainga iai le futuristic. E o le sisa o noanga tu sa o le li le talanoa ai lata le sa tauro. Le whetala iai a matatu neo te leino lava le fuole vini. Se iau o mai le maro le atua. Le lava talanoa lulu manai. O le si whaataita inga le talanoa i mātaio.
ia fetalai foi le fetaliaʻiga ma ona so ia foi atu tupu ia o i le tutau matau o mai e outou faamanuiaina e lou tamā fai mo outou le tofi o le malo le tu saunia mo outou talu na faavaina le lalolagi o le lava le talanoa i le lumanaʻi o le sootaga lele o le manatu o nisi ona o le ua faauiga ni lava e tagata le faauiga le foi le faamatala e tatou le literal interpretation ia atonu le sesē le saʻo foʻi ae o te fia mai lava le tasi lava si valale o le fetaliaiga iesu le faamatala e luka le 10 le fetali iesu ma le tagata foi le farisaio le naluani a iesu o folane lona tamai tulafono ia ua maua uma tulafono ae manei la maiga e luka o le fetaliaiga le famaia le mo le mauluko fetalai iesu e te loo vamamao lava oe ma le malo le atua lona uiga o le latalata ae lea o le tausia o tulafono ma le taulotoina o tulafono ia o le atoaga lenā o famai foi a luka e waloane le tagata ma le atamai le tamai le sa tatou talanoa ai le tulaga foi le vae tagata ua iā ia le atoatoa ona manatu maulalo i lisi tagata le aafia umai i le talanoaina lea o le malo le atua pe ona lima taʻitaʻina ai le tagata e alu i loto maulalo ma vaega faapena ai o le faafitauli ei foi le faafitauli o le mele sa talanoa ai le fesootaʻiga o mataupu e ona o le faataʻitaʻiga ai foi le manatu o paulo latou e talanoa paulo i le tusia lea tesalonia tusina momoli le lotu le kalesia tesalonia ma talanoa ai paulo le upula le parosia le toe foʻi mai sau faalua keriso pe o le tasi lenā vala o lē faaogā e tagata e le ia ua lagonali ua foi le toe foʻi mai vai o i misi lou avanoa vai o i etu ai o le gagana la le ua tele na faalau i tele tagata ia ona o le faaogāina lava e paulo o lea foi upu o le talitonuga le e le toe foi faalua mai ia e la tatou te vavaai ai i tele ono foaga o luga o tavale ua i le mea lea ia vai o i le mau lou avanoa ia e faapena lava ae le lava sa au talanoa atu i le manaia le fetaliaiga le iesu ma le farisaio lea tatou te leo vava mamao a o le i le avanoa i le faape tatou te le au i ai le lava e tatou te talanoa ma le faatuatua o lea ua o le alofaina o i tatou le alofa tunoa o le atua ia ma lima taʻitaʻiga le tagata e savali pea savali ala o le atua o le finagaloga o le atua ia faatauaina pea o se vaivaiga lenā faasosani atu ai lenei mataupu pe ona talanoaina faafetai mo le avanoa ai e lava e lausoga o live ia mo le tulaga lea o le vava o tatou le vava i tatou te leo vavamau ma iesu ma le atua ia pe ona iai le fesootaʻiga la ona taupu lava le malo le atua ia ma le alofatuna o le atua pe ona saunoa faafetai lausoga ia o le a faamaea mai suga ia taipisia ia tali o le tatou sit ua manino a ia le folasaga foʻi e le auso i le taulaga e pe ona iai le fesootaʻiga auā o upu nei e tolu ia po o mataupu foʻi nei e tolu e pei o se taimane foʻi lele o itu ese a o le taimane ae tasi o le malua o le atua e faapea ona o faatasi ma le faaolataga le atua ia ma le ola faavavau o lona uiga o le taʻaiga lenā e faapea ona matalaina ai le uiga o nei mea tolu e lē mafai ona o ese ua o le mea mautinoa lava e tasi le atua o lo faapea o tatou fatutua ma talitonu i ai ua molimau foʻi le tusipaia i vala ese o lona papaʻi mai i le soifuaga o le lalolagi ma tagata mafuaga foi lanā e lai ona le o ese mea e tutupu mai ona o lana pule faasoifua po le pule alofa faale atua e lima taʻitaʻina ai le soifua ma le ola o tagata e faatuatua ma i latou uma o e ua mulimuli ma talia o ia o le tulaga i le ola faavavau lea le esesega lea manaʻomia foʻi ona vaailoa o le ola e faavavau ma le ola faavavau o le esesega o le everlasting life ma le eternal life o le everlasting o nei o anafi o nei taeao magaʻi ia o tasina talitonuga io e faapena ona ola e faavavau a o le eternal life o le ola faavavau
le ola whaavavau e reise whaasinonga whapena o lona winga o le mea tupu i le taimi nei lava whapea o na tadia i le tangata ke visa vea mona whaola whapea o na ola whaavavau o le tangata o le eternity na o le atua o whapea o na ola whaatasi e lana whanau o e ua tadia ke visa e vea ma whaola e whea a le winga na lea o le pointe danga o le o upu ia e lua o lo whapea o na whaonga ina i te lam tau sisidia o tu singa le apostolo Paulo o le chronos lana, le chronotical order there, and nothing named tai au. Le whaasino le e whaavavau, o le kairos, le opportune time o le atua, o nei lava, o le taimi whapea o na liwai, mo le whakasa, o le taimi e papatisonga, na tupu ai le taimi le na papatiso ina i pepe le suafa, o le tamane ano malenga pa ia, o ina, na whapea o na whaolaina ai e le atua, na whapea o na tu ato toa i ai e le atua, ia lona lofa tu noa e whapea o na ola mhuia. O winga manino ana mo le whakasa i e le sui e seisi. Ia ai mo isi e karesia, ia whaatari se ironga e anfo i matua, mai loa tautino mai ainu whatutua, ia o na avele papatiso, ia na whatoa tadia le, ina ua confess lo na whatuatua tadia ia, su a o mo le whakasa, o le taimi le na, pepe mea, whanangolango le whatuatua matua, se ia o ina matua sufa, so lima tausanga, ia o na tūrei ruma to e ina mwhai whi au mwhai dole tautino, ua o tadia ke visa e vea mo ori mo whaola, ia o na amata wewe, o le winga na whaamatananga. O le taimi po le opportune time o le atu e whapea, o na whai ai na whaatangata, e amata atu nei, o le winga na lea, o le maudea tu spaia po whenufo po paurofo, o le liwa ina, o le soifuanga, ma le hisi, tala whaasolpito atoa, e le ngata o nei matai au, o nei ma nafi, e le iwa uma mea wana nafi o nei matai au, i le atua, o lona winga o le atua, toa leo mea uma, e tusa ma le mau whautanga le atua, o i la le tu tahua, a wapea tanu no i tar whaasolpito o whautanga le atua, o na nafi nei matai au, e atua toa i le atua, o na o osoro de whisiri mua mua, po le ane maro le atua, ia le na sa unua i au so, ai, whengo fiare o puna maro le atua, ang sa mo mau e fengen tuai mo mau ia isi tusinga ese mai tuspaia dai pe tusinga fa apokalifa mo mau ia tusinga isi tanga poto i utaia ia ma nga mai i fide ar mau le tasi ese de man na yo me na na anu ma ho fauturanga dia o lo ia i la vale fainta ai mai mau e anu fa pe e tato loto mau nano e tadia me o fa be tuspaia o maua le apostolo le o Paulo e le karesia ua develop atuala na doctrine o le karesia fai mai o le karesia o tino keviso ai o tuna le karesia i kolose e fai atu sa o ale apostolo o keviso o le ao o le ulu o le karesia le tino o keviso ai sea fai mai le apostolo o le na ua e ola i le ola o le ulu o le ono winga o le keviso to e tu ua whapea ona sa mai lona soifua e ola ai tino keviso o teim nei ma fuanga na yon tatau de karesia ona ola i le ola fo ya keviso ona ola ma le mauti noa u faole ina i le atua e ana ia Yesu keviso o le ola i le mano o rawal na o le atua e pei whape nase ana na tele e tau tō whaatasi tau au mai whaatasi aia le nei ma ta upu tā hua whaafitai tele mo le aminoa ia whaafitai lau sunga taipisia mo le whalau te vonu tā upu ia o le tafutolu o le tangata tafutolu mtaupu ia pena e saunoa ia le malo le atua o le whaotanga ia Yesu ia ma le ola whaavavau taua la le sesenga la le taua i le ola e whaavavau ma le ola whaavavau ia le wheon whaaperetana tai nei whaaperetani ola everlasting life ma le eternal life tasi anu tai tusi tasi ala vauiti ai te lele le sesenga i le mtau sisili peona whailoa mai voi lausunga sila manei o le whaasoa. O la whaavau le tātou te iloa ai o le whaatstau ngai le kairos. Teimi nei, e se la ma le chronological order, le chronos, ia le iei le ola e whaavau. Whaftai mo le whaasoa ne aso ia Samoa e, o nau o tō whaafonga i whaasoa ne aso in mātou. Whaatala noanga nei mwheao nei. Tusai ma le mālo le atua, ma le lalangi o whaafitau. A whai o iei se whesili wa fa tupu manatu i lau sunga mo le nei aso i olo awa no pe e le aunga tuspa ia i nei e suma iai tātou te tala noa atili ai ma whai aunga nei
la tōro tau aveina nei mtau. O temi nei, o ele a tātou whārongo longo, i pespesenga fo e kulisi whawhaiwhi au Malua, pe se fitu sumaleiva Malo ele nei. Samoa, nei aso le tau whaafonga mai whaftai. Tere lava mau mai nei, hawa noa tu whaftai atu ai lau nei, so ngai whai aonga tu saima na mta upu, o mwhai on tala noina, malo le atua mara langi o whawhitau. Ia, e i foi whaftai whapitoa, mātou te whiatu inatu, mo le mta ngā luenga o ngā luenga te tere. Ia lau whionga le minsta, mo le mta ngā luenga malu whaftai tele, mo le langlango ino nei, whasal launga, ma nei porkalame. Whapena foi le e whakasa TV, e a whaftai tele, sunga i pule, ma leo whainga luenga nei, fusa e foi ma le tuinatu, la nei whamoe moe. Ala whamoe moe lava lato, e ni e tātou maua ni a nganga se telo, le atua tu sai me whatala noanga nei, ma le whalau i loa atu, le angus pa ia e Malua. Tu tau mai le whasal launga le veas fau, le a whapena ana tuinatu nisi tau, o le tuspa ia, ma lau langi, uli lo fia i whawhitau, li whaftai Samoa lo whafonga mai, so i fua mai manu.